Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Фӕндӕгты уӕлцъар хъуамӕ дзуапп дӕтта нырыккон домӕнтӕн, фӕндаджы аиппытӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ та хъӕуы иуварс кӕнын. Цӕуыл ма ӕрдзырдтой хицауады хӕдзары, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Нырмӕты уыцы фельдшерон-акушерон пункттӕ уыдысты тынг заууаты ӕмӕ дзы нӕ уыдис бӕлвырд фӕрӕзтӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕнӕм, уый тыххӕй. Тагъд ӕххуысы хъӕуы цӕрджытӕн фӕзындзӕн ног фелсырон акушерон пункт. Ӕрыдоны районы Рассветы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц арӕзтадон куыстытӕ. Цавӕр уавӕртӕ дзы уыдзӕн, уый радзурдзыстӕм. Фыццаг сывӕллон цы бинонты райгуырд, уыдонӕй 679 райстой мадӕлты капитал. Ацы аз йӕ бӕрц цас у ӕмӕ ма дзы цавӕр ногдзинӕдтӕ ис, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Хицауады хӕдзары ӕрныхас кодтой ӕдас фӕндаггон змӕлды регионалон проект куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Автомобилон фӕндӕгты уӕлцъар хъуамӕ дзуапп дӕтта нырыккон домӕнтӕн. Фӕндаджы аиппытӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ та хъӕуы иуварс кӕнын. Ацы ӕндӕр фарстатыл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Ӕдас фӕндаггон змӕлды регионалон проект ӕххӕстгонд цӕуы ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты нацпроекты фӕлгӕты. Ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта хицауады вице-премьер Кӕсӕбиты Игорь. Афӕдзы райдианӕй республикӕйы ӕрцыд 374 фӕндаггон фыдбылызы. Фӕмард дзы фӕндзай адӕймаджы. 543 фӕцӕфтӕ сты. Фаронимӕ абаргӕйӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц 6% фӕкъаддӕр. Уыимӕ, чи фӕмард, уыдоны нымӕц та фӕфылдӕр. Вице-премьер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у адӕмы ӕдасдзинад. Уый тыххӕй та аразын хъӕуы ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр республикӕйы аразынц сӕрмагонд рейдтӕ. Сӕ сӕйраг нысан фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Инспектортӕ ма иу хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой фӕндӕгтыл. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ бацархайдтой ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Безопасность детства-йы», зӕгъгӕ. Мадзал сбастой светофоры ӕппӕтадӕмон бонимӕ. Акцийы сӕйраг нысан у шофырты зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кӕнын фӕндаггон змӕлды уагӕвӕрдтӕ. Фыццаджыдӕр арӕзт цӕуынц, цӕмӕй транспортон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр уа. Акцийы архайджытӕ Молодежка ОНФ-ы регионалон къорды архайджытӕ трафаретты фӕрцы базарадон центртӕм ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕм ввахс сныв кодтой фӕндаггон нысӕнттӕ, цӕмӕй цӕугӕ-цӕуын адӕм къӕрцхъусдӕр уой, фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ фӕйнӕрдӕм кӕсой ӕмӕ семӕ цы сывӕллӕттӕ уа, уыдоны къухтыл хӕцой. Федералон проект «Город-ы ӕнцонвадат архайды фӕлгӕты 2024 азмӕ хъуамӕ банывыл кӕной 600 бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрты. Ацы аз саив кӕндзысты 39 ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ 152 бирӕфатерон хӕдзары кӕртытӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм ӕркастысты нӕ республикӕйы вице-премьер Фадзайты Ӕхсарбег ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Дзӕуджыхъӕуы Терчы былгӕрон цы фӕлладуадзӕн бынат ис, уый дӕр цалцӕггонд ӕрцыд. Бахардз ыл кодтой 35 милуан сомы. Фӕндаджы уӕлцъар сног кодтой, фӕндагыл сӕвӕрдтой плиткӕ. Тагъд рӕстӕджы ма дзы скӕндзысты рухсытӕ дӕр. Ӕрӕвӕрдзысты дзы 140 бандоны ӕмӕ 70 брондоны. Нӕ республикӕйы администрацийы аивдзинады ӕмӕ цъӕхфӕлысты управленийы хицау Бицъоты Сослан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгтӕ бонӕй-бонмӕ рӕсугъддӕр кӕнынц. Ирд ӕмӕ райдзаст хуызтӕй дидинӕг калынц ныртӕккӕ зайӕгойтӕ. Уымӕн стыр ахъаз сты Влад Зеленстройы кусджытӕ. Цъӕхфӕлыст нывыл кӕнынц. Сӕ размӕ вӕрынц сӕйрагдӕр хӕс – горӕт аивӕй дарын. Ныхас адарддӕр кӕндзӕн ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Ӕрвылбон ацы куыстуаты бригадӕтӕ архайынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Горӕты цъӕхфӕлыст нывыл кӕнынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Алчидӕр уарзы йӕ куыст. Сӕ размӕ ӕвӕрынц сӕйрагдӕр хӕс – горӕт аивӕй ӕмӕ рӕсугъдӕй дарын. Архайӕм, цӕмӕй нӕ горӕт рӕсугъд уа, рӕсугъд дидингуытӕ саразӕм. Махӕй цы гӕнӕн уый мах аразӕм. Чи нӕ уарзы дидинӕг, чи нӕ уарзы рӕсугъд бӕлӕстӕ, къутӕртӕ, сыгъдӕг, рӕсугъд. Мӕнӕ дидинӕг куы райхӕлы, уӕд куыд рӕсугъд вӕййы нӕ горӕт алы ран дӕр. Цъӕх, бур, сырх. Алы аз ныссадзынц дидинджыты алыхуызон мыггӕгтӕ – амарант, георгина, цинарария, сальвия ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы аз ма фӕлварыны хуызы ныссагътой клен. Ныфс дарынц, адӕмы къухтӕй кӕй нӕ фесӕфдзысты ӕмӕ дидинджыты рӕзт ничи бахъыгдардзӕн. Мах кусӕм нӕ горӕты рӕсугъддзинадыл, цӕмӕй нӕ горӕт аив уа, рӕсугъд уа, дидинӕгтӕй дзӕбӕх куыд кала. Фылдӕр фӕсадзӕм тагецистӕ. Уый тыххӕй ма ацы бур дидинӕг у тыхджын горӕты мидӕг нӕ фесӕфы. Стыр курӕг дӕн нӕ горӕты адӕммӕ, цӕмӕй нӕ горӕты аивыл уыдон дӕр иу гыццыл тыхсой. Нӕ куыст нын ӕппындӕр сӕ къӕхты бын ма кӕной, куыд загъдӕуа, афтӕ. Горӕт бонӕй-бонмӕ аивдӕр кӕй кӕны, уый ӕрмӕст бынӕттон цӕрджытӕ нӕ банкъардтой. Ирыстонмӕ уазӕгуаты чи ссӕуы, уыдон ӕй уайтагъд бафиппайынц, горӕт кӕй фӕрӕсугъддӕр ӕмӕ йӕм ӕмбӕлгӕ цӕстдард кӕй ис, уый. Мӕ цотимӕ Липецкы цӕрын, фӕлӕ уардӕм ссӕуын. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у, ам-иу райсомӕй тезгъо фӕкӕнӕм сывӕллӕттимӕ ӕмӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕны нӕ горӕт. Уый тынг ӕхсызгон у мӕ зӕрдӕйӕн. Раздӕр куыддӕр афтӕ ӕнӕкаст уыди, фӕлӕ ныртӕккӕ иу гыццыл ӕркастыстӕм алкӕм дӕр куы фӕндӕгтӕ аразынц. Терчы был дӕр райсом, абон райсомӕй уым дӕр уыдыстӕм, уым дӕр тынг рӕсугъд скодтой, фӕндӕгтӕ дӕр сарӕзтой сабыргай. Цӕрӕнбон бирӕ мӕнӕ цы кусджытӕн сыгъдӕг кӕнынц, зилынц ам бӕлӕстӕм дӕр, дидинджытӕм дӕр мӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Архайынц, цӕмӕй сыгъдӕг уа, цӕмӕй рӕсугъд уа ӕрдзы тыххӕй. Тӕвд бонтӕ кӕй ралӕууыд, уымӕ гӕсгӕ дидинджытыл дон ныртӕккӕ фылдӕр кӕнынц. Ацы куыст сӕ ӕнцонтӕй кӕй нӕу, уый зоны алчидӕр. Уый тыххӕй та йын хъӕуы уӕлдай аргъ кӕнын ӕмӕ горӕты рӕсугъддзинадыл иумӕ кусын. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрыдоны районы Рассветы хъӕуы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц арӕзтадон куыстытӕ. Тагъд рӕстӕджы дзы фӕзындзӕн ног фелсырон-акушерон пункт. Хъӕуы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн фыццаг медицинон ӕххуыс райсын. Алы бон дӕр дзы кусдзӕн сӕрмагондӕй иу дохтыр. Къуыри та цалдӕр хатты Ӕрыдоны районӕй цӕудзӕн терапевт. Рассветы хъӕуы ныртӕккӕ цы медицинон бӕстыхай ис, уый ӕрцыд заууат уавӕрмӕ. Хуымӕтӕг уавӕртӕ дӕр дзы нӕй. Национ проект «Здравоохранение»-йы фӕлгӕты хъуыддаг хорзырдӕм аивта. Ныр хъӕуы цӕрджытӕн фенцондӕр уыдзӕн. Канд мӕхи кой нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ хъӕуы номӕй стыр бузныг зӕгъын нӕ республикӕйы хицауадӕн дӕр, Битарты Вячеславӕн дӕр, Тотраты Славикӕн дӕр, нӕ хъӕуы хицауӕн дӕр. Мӕнӕ ацы хорздзинад чи кӕны, уымӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ адӕм чи сты, уыдон рынчын кӕнынц, ӕмӕ сӕ уӕлхъус чи балӕууа, уый нӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ацы хорздзинад кӕй аразынц, уымӕй стыр бузныг стӕм хицауадӕй. Абоны бон арӕзт цӕуынц фельдшерон-акушерон пункттӕ Рассветы ӕмӕ Дӕллаг Фиагдоны хъӕуы. Уыдон уыдзысты арӕзт национ проект здравоохранение ӕмӕ регионалон проекты развитие первичной медико-санитарной помощи чи у, уыдонмӕ гӕсгӕ. Хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой ацы азы кӕронмӕ. Нырмӕты уыцы фельдшерон-акушерон пункттӕ уыдысты тынг заууаты ӕмӕ дзы нӕ уыдис бӕлвырд фӕрӕзтӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕнӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ ер мӕнӕ ацы азы кӕрон ӕрцӕудзысты арӕзт ӕмӕ уыдзӕнис ӕппӕт фадат дӕр адӕмӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд авд адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4618 адӕймаджы. 4130 азтӕй сдзӕбӕх сты. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 190 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис ӕхсӕз. Референс-центры ковид сбӕрӕг кодтой иумӕ. Ӕхсӕзӕй улӕфынц аппаратты руаджы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 162, ковидимӕ 37-ӕй, реанимацийы 13 адӕймаджы. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 12 сывӕллоны. Коронавирус рабӕрӕг кодтой дыууӕмӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис авд адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ электрон тыхӕй арӕхдӕр пайда кӕнын райдыдтой. Афӕдзы рдӕгмӕ фӕлхасгӕнджытӕ бахардз кодтой 216 милуан киловаттӕй фылдӕр. Уый фаронимӕ абаргӕ у 5% фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт энергон ресурстӕ куы райсӕм, уӕд ӕхсӕз мӕймӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой 600 милуан киловаттӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй нымайгӕ уый у 2 миллиард ӕмӕ 600 милуан сомӕй фылдӕр. Энергон тыхӕй арӕхдӕр пайда кӕнынц хуымӕтӕг цӕрджытӕ. Ӕнӕпромышленнон куыстуӕтты фӕлхасад та у 24%. Россети Цӕгат Кавказы хайады директор Таболты Алыксандр куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕм электрон тыхӕй арӕхдӕр пайда кодтой пандемийӕйы рӕстӕг сӕ хӕдзары бадын кӕй хъуыд, уымӕ гӕсгӕ. 2009 азы фыццаг сывӕллон цы бинонтӕн райгуырд, уыдон райстой мадӕлты капитал. Ӕдӕппӕтӕй сты 679-ӕй. Ахӕм ногдзинадмӕ хауы искӕ сывӕллон цы бинонты ис, уыдонмӕ дӕр. Ацы аз фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ фыццаг сывӕллонӕн мадӕлты капиталы бӕрц у 466 мины ӕмӕ 617 сомы. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ 2009 азы дыккаг сывӕллон цы бинонтӕн райгуырд, уыдоны мадӕлты капитал 105 мины фылдӕр фӕци. Ӕдӕппӕтӕй сси 616 мины ӕмӕ 617 сомы. Раздӕр мадӕлты капитал райсыны бар кӕмӕн нӕ уыди, уыдонӕй ныр бафиддзысты сӕ ӕртыккаг, цыппӕрӕм ӕмӕ иннӕ сывӕллонӕн йӕ райгуырды кӕнӕ йӕ хъомыл кӕнынмӕ райсты фӕстӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 15 апрелӕй фӕстӕмӕ мадӕлты капиталы сертификат лӕвӕрд кӕй цӕуы ӕнӕ курдиат ныффыссынӕй. ЗАГС-ӕй пенсион фондмӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрцӕуы ӕрвыст, уыдон фаг сты мадӕлты капитал снысан кӕнынмӕ ӕмӕ раттынмӕ. Цӕгат Ирыстоны цалдӕр хъӕуӕн гӕнӕн ис ӕмӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа историон цӕрӕн бынӕтты статус. Уый тыххӕй дзыллон информацион фӕрӕзтӕн фехъусын кодта республикӕйы культурон объекты хъахъхъӕнынады комитеты разамонӕг Ӕгайты Эмилия. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц, цӕмӕй республикӕйы алы районты хъӕутӕн ахӕм нысан радтой. Уыдоны хсӕн Нарыхъӕу, Уӕхъӕц, Нузал, Новосетинская станицӕ ӕмӕ Дӕргъӕвс. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн ӕрмӕст истори бахъахъхъӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма ахаддзӕн куысты бынӕттыл ӕмӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн туризмы райрӕзтыл. Ахсджиаг ма уый у, ӕмӕ ахӕм нысан куы райсой, уӕд фадат уыдзӕн историон объекттӕ дарынӕн федералон бюджетӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ исын. Ахӕм статус райсынӕн хъӕуы лӕмбынӕг куыст бакӕнын. Фыццаджыдӕр проектон-сметон документаци бацӕттӕ кӕнын, специалисттӕ ӕрбахонын. Проект куы сфидар кӕной, уӕд та йӕ сӕххӕст кӕнын. Скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды архайджытӕ абон бабӕрӕг кодтой ӕфсӕддон историон комплекс Барбашовы фӕз. Уыдысты дзы районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ, семӕ змӕлды разамонӕг Мӕргъиты Жаннӕ, афтӕмӕй. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой цымыдисаг экскурси. Радзырдтой сын Советон Цӕдисы хъӕбатыр Петр Барбашовы тыххӕй. Базонгӕ сӕ кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытимӕ, цӕгатирыстойнаг хъӕбатырты историимӕ. Скъоладзаутӕм ма равдыстой дзот дӕр. Музейы ис номдзыд сыбираг цӕрӕджы сгуыхтдзинад ӕвдисӕг инсталляци. Хӕсты рӕстӕджы дзаумӕттӕ ӕмӕ хӕцӕнгӕрзтӕ. Сывӕллӕттӕй алчидӕр сӕрмагонд интерактивон терминалы руаджы агуырдта йӕ хӕстӕджыты тыххӕй информаци. Уымӕй уӕлдай ма скъоладзаутӕн равдыстой гом арвы бын ӕфсӕддон техникӕйы музей. Федтой ма патриотон киноныв дӕр, бацӕттӕ сын ӕй кодтой мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Фӕлладуадзӕн бонты республикӕйы цӕрджытӕ ӕнтӕфы уацары бахаудзысты. Бонӕй уӕлдӕфы температурӕ схиздзӕн 35 градусӕй уӕлдӕрмӕ. Ӕгас республикӕйы дӕр афтӕ. Ахӕм тӕвд бонтӕ ӕмӕ уӕлдӕфы бӕрзонд температурӕ бирӕ нал ахӕсдзысты. Къуырисӕры синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ уардзӕн тӕрккъӕвда тыхджын дымгӕимӕ. Термометры бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисдзысты 16 градусы хъарм. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стъӕлф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.